Allah ibarek. Allah ibarek. Déjà akken aṭas. Ad kem-iɛawen Rebbi, ad m-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa akter. 12 n kilu, waḥed 13 n kilu. Nniɣ-am waḥed 13 n kilu ayen i d-tbubbeḍ. Ad m-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Acḥal i telḥa? Acḥal i telḥiḍ? Iban, tbad tala-agi. Tbad tala. Yah. Meḥsub ɣas nruḥ ɣer da ad nawi nekni. Ṣaḥḥit. I waman n tberrint ur lhin ara niɣ? Yah. Ih, igerrez. Acḥal di leɛmer-is? Acḥal di leɛmer-im ulac uɣilif? Acḥal di leɛmer-im ulac uɣilif? 73, Allah ibarek. Ad m-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Ad m-d-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Ilha-yam, ɣas kemmil akkenni, ma tzemreḍ. Ma tleḥḥuḍ akken am tenɣes. Ncallah.